Hemi, the Forest Conservation Amendment Act 2023 adopt dulo na kung zone na idon tani. Ingay dani ka kachak. Kasi ito na yan, dahil ito yung tsangka ang duvelong ZPM so karno yan, national importance, strategic importance, security concern, hi project arong zut nga. ZPM so karno ay kalani chuan, ZPM so karno nung tsanga 28 ala lepa nga, di hupurog va nga andaw ni pasong kadem nga tang. Party ay ramlan ng kanda to rin. Kung ay patien po kanda to rin. Chuan kasi chu ramlan naman mga ya ramlan atan chatura an ngai tak kan ni chuan isoi fie se ka. Cloud tur ka kala khatiem no ni chu. Ka phurjok. Tu na po Supreme Court kan kalmi ang tentia. Supreme Court amhan hunung kan mo thilo. Bima fise case kam tan. Hemi hi adigni hi or se hi dik ki tur khomen. Supreme Court chen exam nga e lo tu gentleman. Nếu tôi nghe đầu tôi lấy tiền sử dụng đấy, tiền à, sẽ tôi sẽ sử dụng chuẩn, cái gì mà clear tu lệ ngay cả tu zong zong te, in sa vain chỉ bay cái bục chiwa, đủ sáng nó sang bер cái hàn bục chiwa ni, ole tu tu mà chuan, cái này mình ép unau te, cái nắm pasal tra in tirual te hian, in ngay tu chian an vam mo mel si vele. Tí thu bì mga puhia da chang te thu pos ngay num tak mai le bengwan thak tak mai kan ngai thla ho don ani tuna ilo ngai thang kan FCA 2023 Mizoram Assembly adopt le adopt lo hi kan nam pasal tharual tele tisen chuak le chua tu ti party MNF pathian le kan nam tan tia ram lo mu ho tele chuti zonga chunjom zel tu te hian in hlauder political game vel mai nge lau tak tak deu ro le azia lo ka tiang reng hle mai keila in hemi FCA 2023 noya India Union Defence Ministry in Strategic Development Projects anrong kalpui chur tura nga in kalau phurin kalau ngak hlel em loya MNF party hian zau hek hokin public debate te hanbuat soilo lo te u aron tia pusia ta hian MNF hote public debate nei turin asomani MNF ho khan hi lo sia ula FCA 2023 chungchanga hian ni hetiang hian boina in siama in soi koi ring boxia chuwang chuan mi puiten thudik kan ria nan tele tu tengai dan nge dikang tia kan ril ru kan ngai tu na kan tu tengai du engai dan hinge thaberang tia thutluk na kan siam thena tur te po hian public debate nei hi ka support tak zetani ti kha kan soi vele lo konge total ben te siam in tum don yom takin kalosia in siam tak ani ngai chuan dampa ininda hopeless ngal don ti na ania kumsang ni som ni pariata Mizoram general election atan in lu in phum ngal ti na ani bok don MNF han soi ruai turte han hisap sin point alung len thak lok mai MNF unau te u hanin thing harmol te u Mars ni khat sang khaje ko somruk poruk boruak kan pilna arei to mai kan thalai te hian engwak ma hlau an nei to big lo real tram deuh chau an hlau to kan thalai te hi an logical reasoning a tha in a film to te mai ania o tin nam pasal tha te ru ro boy pui level ringot Mizo nationalism aya sang Mizoram le nam nu khoi phave deuh tur neo Mizo nationalism game tur te ngai tu chuak char jok ru inti fu zo kang dik tak chuan Mizo tu te po thisen ngai tu na le dream a hian positive progressive passionate Mizo Christian nationalism a om vek zok ti herukar ula chu thisen chu kai tho reactive mol ro ZPM hian an kai tho khal hlau chau chuan gon case tak in tan chuan ani don tin article 371 ji hi ngoi bo pui mo ti zu ji tong amru India ram sarkarin kumsang khaje ko somsari panga a nagal ho NSCN an boom level aya la niam le dewa kumsang khaje ko somret paruka Mizo helpol MNF min boom le dante article 371 noya special provision nei velo state te aya land and its resources transfer of ownership ti vela article 371 ji aro puina aom chuan lo dante chuti rule in entry 18 of state list 7 schedule of Indian constitution te hi lo bi chiang ve jok te un tin chu lo le chuan MNF founder berin
Independent Mizoram alo sual tak lova pu cho sa pronga CEM Mizo District Council nena in nial thinrim chongkam thiam mi ne thei dot le thu tak chan ve pol mangin maniram le nam hruai bo shep project kumsom ni izet sang kha zakwa somruk paruk atanga sang kha zakwa somriat paruk vel mai alo ni dan te kha Mizo Christian Tribal pa dewin pomngam tlangila ama pudenga political dream original Mizo District Council CEM ni vea pucho sa pronga han ko emo rigrap kol level mai ani laya Mizoram State 23rd State of Indian Union CM ni tak lu mai level in thlau reizia turte don sakin Mizoram mi puine na thinlung takin ngaidam dil ngam ula kan Mizoram le nam chu kan ladam tlang ma na le thinlung taka ngaidam hanin dil hi chu Mizo Christian Tribal te hi chuan kan lai ngaidam zel chu ni hi a pathian zara mani unaute inbum zereng mai chu a level an hiam lula e mai pathian tri chunga kan Mizoram le nam mangai taka hroi tu tur hi enga tinge monite reng ni keini Mizo Christian Tribal ve hel hol ho te hian kan hok ve ngai don lo emani don takle FCA an adop ZPM sarkar na adop an ron man takka kan ram lei lung an du chuan lama an sung don na ai is policy no aragan lam barma lam po na to siang na kai chan machine ka chumin pa chu thak chon don tribal Christian te inatan mani te lo min mai lo ti hi sia to an trong to te hi sia to chuwangin he kan ram nei chun Mizoram nei chun chu kan nature kan ram ngole a hau sak na ti kan nei ve thil su dang pakhat ma kan nei lo ole khati zong khania tuna chuan comment section lam kan hoi vele thungang monte changte thil phal hian MNF sualdan le politics chindan hi chu pui takani bafako summandan CAG report kha ataka phei chuan chui chiang vikila chuan a drop khopang agarbati fong project chungchang puke alienen azia thina wangin lunglea an son dai ani kha ama puke elangei point aizola alo le le nuwa office kan len trumin min shil nge an sarkar theina ani chuan engma paisa kan nei lo zuni se dulo ber angin an langa an thalai zu phur motor an man na thlak nen lam kan ei pia lama party dang thalai zu hi an laman ngai mi alo zu an inin an noizia anom khom vela hian milemba ka misual ka ti thot ke chuan a ti thot mai le monte changte thil phal hian lo kha chiang hle mai adot le chuan e thana pa ren thlei hian han debate teu tuna hi chuan piwan ram chuang itelama ka tang ri phota a chet vel na le a malak na lam hi ka thlop zong ani wange mani tuni suwa chau ni lo hian kalo support reng to zok han debate ula thu chiang fek fok a khai khoma tha ka ti khop mai adiklam lam ka sai zel thei kein atiani thle ma he tiang tur hi nia aizol pa hian kavan support che FCA lo hi chu MNF game mai ani ani na taka chuan an hlauder total ben te hi chol chia kan thalila a ben chan kan thop lo MNF hi an lo tenom mai ti mia mai le lal lura cherpu thian martar chung tingai sang silo hian martar te ru rawero campaign dona piang in an phora an phor zo to sia an ben le mai don sarkar na thok tan holiday ti mia mai lal ram tiama sailo ma tiama hian independent ramemo kan in ti thina maro chu kan le pen denang FCA le article 371 ji hian in zomna anei om ka shave mi alo peka tin FCA act kan manawanga kan ram le namshal ani na po kaman ve phalo India Bharat drama kan oma tin kan khosak dan en peichuan hum halngai po kanang to lo pathian hi kan ring mi to lova kan bechang chang nin ka mubok kan ni dan phung dik tak hi big screen a en theita se kan haral vek dule sianga atiani mingsanga RTC hian MNF chuan an sarkar line se tun tin muna chuan an pass toang ZPM in mason na an tho tak chuan an party popularity aniam dona chu an hlau ber zok chuani aron tia awadik du mayom ve heng te po hi DWM pa chu hian kan thil hlau tam taki chu kan thil hlawain kan hlau nari ru hi alo hlau om zok thin MNF te hlawero chu thil thati hi ani thunga sarkar hian thil dikle tha atiang ti hi thi ai ma in an hlau zok khia lang thil thati an hlau ati tlat mai seeding a changte hian he FCA hi tun tin muna lo du lovin
zeldin na awanga in soi thai eltiang in hlau chop thiam viau maila kan la li su alo la kal lawani chuan tuna changa kum tam ral main mason le mihring pung zel wangin ramngo hi chu kan la dai dar don tho chu chu khovel to pani lo chuan khel lawa lo la thleng tur ani e ran ti ani ze chang te hian total ban hoi hote ma se support an hlo arin omlem lo Mizoram politics shrim hi a boring ve thlota chuta po MNF an opposition rengin politics bol hlo taka in beina anasabik zia bokani hi party fakna ni chuang lovin ron ti mia mai Francis L. Colney hian MNF MLA te khan assembly session khan FCA anopos lo ni khan langa tuna hetia boruak an siam eta vak loi si hi neutral tan po ria thiam har sawe khop mai ati mia mai LRD Lalramdin hian ngatingele central sarkar hi melma anga chua BJP hi in hlautir kan tum tlatle mani kwa venga po Christian Poldin phalowa in swal lo chawzo khi kan nia kan makchine mai India sarkar hian mizo hi min suat mang vek atum lo ti hi kan in zirtir hun khop mai politics khelnan sarkar nan hian kan du hi kan tia kan soivel mai ani e aron ti ani ole ato bera chuan arlarin thanga khelte hian wangwat kai chin siam meu po zoram siam thatai corruption lipuya alilu zak mai sia overground a chuan wangwat kai ti hian omzi anei lo corruption in hlia khunana martar te thi sen ti sei fote zoram siam that chakai fam siam te rothami chin pahos karei leido thei top apostol farisai muithem thiam thinlung khale si hi kan zorama ministry cheltuatan kadu mol to lawani ati mia maile